Ko te rerekē o te reo o te taiao i hiranga nui ai, he mahi hoki. He mahi. A haere koe ki te taha o Puke, ka whakaatu ia ki a koe, ā, tēnei rākau ka moe i tēnei rākau. Kātahi ka tīkina e koe tō hika kei takoto tana kaunati, mahi ana koe i tō mahi. Ka taea e te tangata te, te haere ki te taha o Puke, ka pēnei, ā, ka tīkina mai rā te hika, ka mahi i te reo. I tā te reo e tohu nei ki a ia, me hika e koe tērā mea, tēnei kupu te hika, i takea mai ai i mea, i mea. Kei a Puke katoa tērā. Koirā tētahi tauira o te whakawhenua i tō tātou reo. Ko te whakawhenua i tōna, i te reo nei, ki te taiao i tipu mai ai, i whanake mai ai tērā reo rā. Koirā tētahi mana nui kei ēnei kura reo taiao. Ā tātou kōrero tauparapara, pēpeha, whakatauki, whakatauākī, ngā kōrero me ngā kupu whakatiketike. E kore tātou, tātou, e mārama ki tōna hōhonutanga mehemea kāre tātou e toro ki te taiao. Ana, i rongo au i tēnā, ā, nōku e tamariki ana, ka rongo ahau e ngā ingoa o ngā whetū, a Te Tahi-mā-Rehua, a Meawai, a Meawai, a Mahutonga. Ana, ka whakaaro ake au, e, waiata ana au i ēnei ā whetū engari kāre au te mōhio ki a rātou. Kāre hoki rātou te mōhio ki a au. He aha te hua o taku tuku noa iho i ēnei kōrero ki te hau, engari kāre au i te whakaora i a ia. Koirā i ngākau nui ai ahau ki ēnei kaupapa, ki te whakatere waka, ki te puta atu ki te moana, ki te noho atu ki te ngahere, e pai ai taku mārama ake ki tōku anō reo. Ana, koinā te ataahua o tā tātou kaupapa, e whakahokia ana te Māori ki tōna ūkaipō, ki tōna pūtakenga mai. Ko te whakatata i a rātou ki ō tātou tīpuna tuatahi, ā, tae noa atu ki ō tātou atua. Whakapono ana ahau he nui ngā hua kei roto i te mātauranga Māori, Kaua mō te Māori anake, engari mō tātou katoa. Tirohia a Matariki. Kua hora tērā kaupapa ki te motu whānui ināianei, ki te ao whānui. Koinei te mātauranga Māori e whakakotahi nei i te iwi, nā, nā iwi katoa o Aotearoa i raro i te whakaaro taiao, noho tahi, manaaki tētahi tētahi, te kōrero Māori, te wānanga Māori. Kia Māori tō tātou ao. Kaua ko tātou te Māori anake, kia Māori te ao.